El viento del estrecho me azotaba la cara como un latigazo de sal y rabia, mientras mis pies se balanceaban al borde del acantilado. «Noelia, no lo hagas», gritó una voz que no reconocí al principio, pero que me perforó el alma como un cuchillo oxidado. En ese instante el mundo se redujo a un abismo azul y al peso de mi secreto, que ya no podía cargar más. Me llamo Noelia, tengo 25 años, y Cádiz ha sido mi hogar desde que nací, esa ciudad de calles laberínticas donde el mar siempre susurra promesas que nunca cumple. Crecí en el barrio de la Viña, entre el olor a frituras de churros y el eco de las campanas de la catedral, en una familia que parecía sacada de un cuento de flamenco, mi madre, Carmen, con su delantal eterno y sus rezos al Virgen del Pilar, mi padre, Antonio, pescador de palabras duras y manos callosas, y mi hermana pequeña, Julia, de 12 años, un torbellino de rizos castaños y preguntas que nadie responde. Éramos pobres pero ricos en risas forzadas, en domingos de paella que olían a aceite de oliva y a mentiras bien guardadas. Desde niña supe que era diferente. No era el sol que me quemaba la piel en las playas de la Caleta, ni el calor pegajoso de las noches de verano lo que me hacía sentir fuera de lugar. Era el modo en que mi mirada se detenía en las curvas de las muchachas que paseaban por el paseo marítimo, en cómo mi corazón latía desbocado cuando una de ellas me sonreía por casualidad. «Eres una niña rara, Noelia», me decía mi madre cuando me pillaba soñando despierta con las heroínas de las novelas que robaba de la biblioteca municipal. Pero no era rareza, era un fuego que ardía en silencio, un amor que en Cádiz, con su cruz de conservadurismo católico y chismes de vecinas, se convertía en veneno. Todo empezó a desmoronarse hace un año, en una feria de abril que debería haber sido inolvidable. Yo trabajaba como camarera en un bar de la Alameda Apodaca, sirviendo jarras de rebujito a turistas con acento yanqui y locales con almas de gitano. Allí la vi por primera vez, Lucía, con 27 años, ojos verdes como el mar de Tarifa y una risa que cortaba el viento como una saeta. Era andaluza de pura cepa, de Sevilla, pero había venido a Cádiz huyendo de un novio que la asfixiaba con promesas de boda. «La vida es demasiado corta para fingir», me dijo una noche mientras compartíamos un cigarro robado en el callejón detrás del bar. Sus labios rozaron los míos por accidente, o eso creí, y el mundo se inclinó. Nuestra historia fue un torbellino de besos robados en las sombras de los murallones, de paseos nocturnos por el castillo de San Sebastián donde el faro nos guiaba como un cómplice. Lucía me enseñó a amar sin vergüenza, a susurrar «te quiero» en la penumbra de su piso en el barrio del Pópulo, donde las paredes rezumaban historia y humedad. «Eres mi sol, Noelia», me decía, y yo le creía, porque en sus brazos, Cádiz parecía un paraíso y no una jaula. Pero los secretos tienen alas de plomo. Mi familia no lo sabía, yo no era la hija perfecta que bordaba mantones y soñaba con un marido que oliera a colonia barata. Julia, mi Julia, era la única que intuía algo. «Hermana, ¿por qué miras tanto a las chicas bonitas?», me preguntó una vez con esa inocencia que duele. Le mentí como siempre, es envidia pequeña. Solo envidia. El primer conflicto llegó como una ola traicionera. Mi padre, con su bigote canoso y su devoción al Real Betis, empezó a presionar: «Noelia, ya tienes edad para sentar la cabeza. Ese bar es un antro de pecado». Mi madre asentía con sus ojos de virgen mártir. Yo sonreía, pero por dentro me ahogaba. Lucía y yo planeábamos huir a Madrid, donde el amor no se juzga con rosarios. Pero entonces el destino, o el diablo, intervino. Una tarde de tormenta Julia encontró una carta en mi bolso, palabras mías a Lucía, garabateadas con tinta roja: «Tu piel es mi refugio, mi amor prohibido». La niña, con sus ojos grandes como lunas, no entendió del todo, pero lo suficiente para soltar la bomba familiar. «Mamá, Noelia ama a una mujer», gritó en la cena, con la paella a medio comer. El silencio fue un trueno. Mi padre dejó caer el tenedor, su rostro enrojecido como el vino tinto que tanto le gustaba. «Mentirosa. En esta casa no hay vicios de ese tipo», rugió, y mi madre se persignó, murmurando oraciones en latín que no entendía. Julia lloraba, confundida: «Lo siento, hermana, solo quería ayudar». «Ayudar». Esa palabra se clavó en mi pecho como una espina de olivo. La habían educado para ser pura, para denunciar el pecado, y yo era el pecado. Lucía, mi Lucía, fue la primera en traicionarme, aunque no lo supe hasta después. Asustada por los rumores que volaban como gaviotas en el puerto, me llamó una noche: «Noelia, tu familia. Es demasiado.
No puedo con esto. Es mejor que paremos. Su voz era un hilo de seda rota. ¿Qué? Después de todo le supliqué, pero ella colgó y al día siguiente vi su perfil en una red social, una foto con un hombre de traje, sonrisa de anuncio publicitario. Volviendo a lo normal, decía el pie de foto. Reacción, corazón roto en 1000 pedazos de azulejo sevillano. La humillación se extendió como el aceite en una sartén caliente. En el barrio las vecinas cuchicheaban, pobre Carmen con una hija así. Mi padre me echó de casa esa misma semana, con una maleta raída y 20 euros en el bolsillo. Vete y no vuelvas hasta que te cures de esa aberración, me dijo, su voz ronca de tabaco y desprecio. Dormí en el piso de una amiga, pero el insomnio era mi compañero fiel. Julia me escribía mensajes, hermana, ¿dónde estás? Mamá llora todo el día. Yo no respondía. ¿Cómo explicarle a una niña que el amor, el más puro que he sentido, era el veneno que nos mataba a todas? Los días se convirtieron en un laberinto de Cádiz bajo la lluvia. Caminaba por la Plaza de las Flores, donde los geranios rojos sangraban en silencio, y me preguntaba si el mar me perdonaría. Encontré trabajo en un café cerca de la Puerta de Tierra, sirviendo cortados a viudos solitarios que me miraban con lástima. Pero el peso era insoportable, la traición de Lucía, el rechazo de mi sangre, el secreto que había envenenado todo. Una noche, después de un turno eterno, me subí al autobús hacia Tarifa. No le dije a nadie. Solo quería ver el estrecho una última vez, ese puente entre África y Europa donde los sueños se ahogan. El acantilado me llamó como una amante traidora. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo el agua de fuego líquido. Me quité los zapatos, sintiendo la tierra áspera bajo mis pies descalzos. Adiós, Cádiz, murmuré, y el viento se llevó mis palabras. Cerré los ojos recordando el roce de los labios de Lucía, la risa de Julia en las playas de Valdelagrana. Estaba lista para saltar, para que el mar borrara mi vergüenza. Pero entonces oí su voz. Noelia. No lo hagas. Abrí los ojos y allí estaba ella, mi hermana pequeña, jadeante, con el rostro surcado de lágrimas y arena pegada a las mejillas. ¿Cómo? ¿Cómo me había encontrado? Corría hacia mí tropezando con las rocas, su mochila escolar colgando de un hombro como un ancla. Por favor, hermana. No me dejes sola. El corazón me estalló en el pecho. Retrocedí un paso, el abismo aún llamándome, pero sus ojos, esos ojos verdes que eran el único verde en mi desierto, me anclaron. ¿Julia? ¿Qué haces aquí?, balbuceé, la voz rota. Ella se lanzó a mis brazos, abrazándome con la fuerza de un vendaval. Te seguí. Vi que estabas triste y griega, y te quiero, Noelia. Pase lo que pase. En ese momento el mundo se detuvo. No sabía que ella, sin saberlo del todo, acababa de salvarme. Pero el camino de vuelta sería largo, lleno de tormentas que ni siquiera imaginábamos. Los días siguientes fueron un borrón de lágrimas y confesiones a media voz. Julia y yo volvimos a Cádiz en un taxi que olía a marisco rancio, el conductor tarareando un fado portugués que no venía a cuento. Ella no soltó mi mano ni un segundo, sus deditos entrelazados con los míos como si fuéramos dos náufragas en una balsa improvisada. No te dejaré ir nunca, hermana, murmuró, y yo con el alma hecha trizas, solo pude asentir. Pero el regreso no era un final feliz, era el preludio de una guerra familiar que nos destrozaría a todas. Llegamos a casa al amanecer, cuando las gaviotas empezaban su coro sobre el puerto. Mi madre nos abrió la puerta, el rostro hinchado como un pan de muerto, los ojos rojos de vigilia y rosario. Virgen Santa, exclamó abrazando a Julia primero, como si yo fuera un fantasma inconveniente. Mi padre estaba en la cocina, con una jarra de café solo y el periódico abierto en la sección de sucesos, pero sus manos temblaban. No dijo nada al principio, solo me miró con esa mezcla de ira y dolor que los hombres andaluces disfrazan de orgullo. ¿Qué hacías tú allí, niña?, le espetó a Julia, pero ella, valiente como un torero novato, se plantó frente a él. La salvaba, papá. Como tú me salvaste a mí cuando me caí al pozo en la finca de los abuelos. El silencio se espesó como la niebla del estrecho. Mi padre bajó la mirada, murmurando algo sobre locuras de juventud, pero yo vi el quiebre en su mandíbula, el primer atisbo de rendición.
Esa noche nos sentamos en la salita con la tele apagada y el crucifijo de pared mirándonos como un juez. Fue mi madre quien rompió el hielo con voz de procesión de Semana Santa. Noelia, hija, ¿es verdad lo que dice la niña? ¿Amas a mujeres? Tragué saliva, el nudo en la garganta más grande que la catedral. Sí, mamá. Siempre ha sido así. No es un capricho, es quien soy. Julia, acurrucada a mi lado en el sofá de cretona raída, apretó mi mano. Es amor, mamá. Como el tuyo con papá. Mi padre explotó entonces, como un petardo en la romería del Rocío. Amor. Eso es pecado mortal, una plaga del demonio. ¿Qué dirá la gente? ¿Qué será de ti en esta ciudad? Sus palabras eran balas, cada una cargada de décadas de machismo sureño, de misas donde el cura sermoneaba contra los vicios modernos. Yo me levanté temblando, la gente ya lo dice, papá. Y no soy yo la plaga, es el silencio que me habéis impuesto. Julia lloraba en silencio y mi madre se cubría la boca, como si las palabras fueran veneno. El conflicto se agudizó en las semanas siguientes. Mi padre me vigilaba como un centinela, prohibiéndome salir sola, obligándome a ir a misa doble para exorcizar lo que él llamaba mi enfermedad. Mi madre, en su devoción ciega, me llevó a ver a un sacerdote en la iglesia de San Felipe Neri, un viejo con aliento a incienso que me recitó pasajes de Levítico como si fueran receta de gazpacho. Arrepiéntete, hija, o el Señor te castigará, me dijo. Yo salí de allí ahogada, el alma magullada por dogmas que no entendía. Pero el verdadero veneno vino de Lucía. Una tarde, mientras paseaba a Julia por el mercado central, comprando naranjas sanguinas que mancharon nuestras manos de rojo, la vi. Estaba con él, ese hombre de traje, riendo en una terraza de la calle Columela. Nuestros ojos se cruzaron, y por un segundo, el tiempo se congeló. Ella se acercó fingiendo casualidad. Noelia. ¿Cómo estás? Su perfume, jazmín y traición, me revolvió el estómago. Bien, mentí, mejor sin ti. Julia, intuitiva como los gatos de Cádiz, se interpuso. Tú eres la que hizo llorar a mi hermana. Lucía palideció murmurando excusas sobre presiones familiares, pero yo vi la verdad, miedo. Miedo a ser como yo, a desafiar el yugo invisible de la sociedad andaluza. Esa noche el secreto estalló de nuevo. Julia, en un arrebato de lealtad infantil, contó a mis padres el encuentro. Mi padre, furioso, salió en busca de Lucía, regresando con moretones en los nudillos y un ojo morado. Le dije que se alejara de mi hija para siempre, bramó. Mi madre, por primera vez, se plantó. Antonio, basta. ¿Quieres que perdamos a Noelia como perdimos a tu hermano en el mar? Era la primera grieta en su armadura, un atisbo de humanidad bajo la fe ciega. Mientras tanto, mi relación con Julia se profundizaba en un lazo de acero. Ella, con su inocencia brutal, se convertía en mi escudo. Me defendía en la escuela, donde los niños repetían chismes de padres homófobos. Noelia es marimacho. Una vez, volvió con un ojo hinchado por pelearse con un compañero. Nadie te toca, hermana, me dijo, y yo la abracé, llorando por la niña que sacrificaba su niñez por mi verdad. Pero los entendidos profundos acechaban. Yo empezaba a dudar, ¿era justo arrastrarla a este infierno? ¿No sería mejor desaparecer, dejar que creciera en paz? El clímax llegó en la Nochebuena, bajo las luces parpadeantes del Belén municipal en la plaza de San Juan de Dios. La familia se reunía por obligación, con el olor a turrón y anís quemado flotando en el aire. Mi padre, algo suavizado por las copas de manzanilla, intentó una reconciliación torpe. Hija, si es lo que Dios quiere. Pero disimula, por favor. Yo exploté, no soy un secreto que esconder, papá. Soy tu hija. La discusión escaló, platos volando como en una zarzuela trágica, hasta que Julia, harta, gritó, todos vosotros sois los raros. Noelia me ama más que nadie, y eso es lo que importa. En ese caos mi madre colapsó, un infarto leve que la llevó al hospital de San Rafael. La culpa me devoró. En la sala de espera con el fluorescente zumbando como un enjambre, mi padre me miró por primera vez como a una igual. Si la pierdo, te pierdo a ti también. Lágrimas compartidas, un abrazo que olía a colonia y sal. Pero el daño estaba hecho. Lucía reapareció entonces no como amante sino como traidora consumada. Me confesó por mensaje,
había hablado con mis padres para ayudar, revelando detalles íntimos que yo le había confiado en la cama. Pensé que era lo mejor, escribió. Reacción: furia pura a un PHNN que me hizo bloquearla para siempre. Decidí marcharme. Empaqué una mochila con lo esencial, fotos de Julia en la playa, un mantón de mi madre, y el colgante de concha que Lucía me dio. Me voy a Barcelona donde pueda respirar, le dije a Julia en secreto en el Parque Genovés, bajo los naranjos que perfumaban el aire de melancolía. Ella sollozó: no me dejes, por favor. Sin ti, soy invisible. Ese por favor fue mi perdición, el entendimiento profundo que me ató de nuevo. ¿Cómo abandonarla, si ella era mi luz en la penumbra? Pero el destino, caprichoso como el viento de levante, tenía más pruebas. Una carta anónima llegó al bar: amenazas veladas, lesbianas como tú no duran en Cádiz. El miedo se instaló, un nudo en el estómago que no se deshacía con vino. Julia lo encontró y en su rabia infantil, lo leyó en voz alta a la familia. Mi padre, redimido a medias, juró protegernos: nadie toca a mis hijas. Por primera vez sentí un atisbo de esperanza, frágil como una ola en la orilla. Sin embargo, la traición final vino de donde menos lo esperaba, de mí misma. En un momento de debilidad, busqué a Lucía, no por amor, sino por cierre. Nos encontramos en un café discreto cerca del Teatro Falla, donde el eco de óperas pasadas nos envolvía. Lo siento, dijo ella, con ojos que ya no eran míos. Pero sus palabras eran huecas. Había vendido mi secreto a un periódico local por una historia jugosa, un artículo sensacionalista que salió al día siguiente: escándalo en Cádiz, hija de pescador confiesa amor prohibido. El barrio estalló en chismes, mi madre recayó en depresión, y Julia se encerró en sí misma, culpándose por todo. El abismo me llamó de nuevo. Esa noche, con la ciudad dormida bajo una luna gibosa, caminé hacia los muelles. El agua lamía los pilares como lenguas hambrientas. Esta vez sí, pensé. Pero Julia, mi sombra fiel, me siguió otra vez sin saberlo del todo. Su silueta apareció en la niebla, gritando mi nombre como un rezo. El muelle crujía bajo mis pies, un lamento de madera vieja que parecía eco de mi alma fracturada. El mar de Cádiz, negro como la tinta de un bolígrafo traidor, se mecía con promesas de olvido eterno. Noelia, detente, su voz infantil cortó la noche como un faro en la tormenta. Julia, con su pijama a cuadros y zapatillas embarradas, había cruzado medio barrio sola, guiada solo por el instinto que une a las hermanas. En sus manos temblorosas, sostenía una foto nuestra, dos niñas riendo en la playa de Bolonia, dunas doradas de fondo. Míranos, sollozó. Sin ti, no soy nada. Me arrodillé en la madera húmeda, abrazándola con la fuerza de quien se ahoga y encuentra un salvavidas. Lo siento, pequeña. He sido egoísta. Ella negó con la cabeza, sus rizos pegados a la frente por el rocío. No, hermana. Tú eres mi heroína. Por ti pelearé contra el mundo. En ese abrazo bajo las estrellas indiferentes, algo se rompió y se recompuso. No era el fin, el comienzo de una redención torpe, llena de cicatrices. Los días siguientes fueron un torbellino de decisiones difíciles. El artículo de Lucía había encendido una hoguera en el barrio, vecinas que antes me daban los buenos días ahora cruzaban la calle, el cura de la parroquia me negó la comunión, y en el bar, los clientes murmuraban maricona a mis espaldas. Mi padre, en un gesto de orgullo andaluz herido, confrontó al periódico en sus oficinas del centro, gritando improperios que resonaban en la plaza de la Candelaria. Mi hija no es mercancía para vuestras mentiras, vociferó, y aunque no sirvió de mucho, su defensa fue el bálsamo que necesitaba. Mi madre, desde su cama de convalecencia, me llamó una tarde. Su voz era un hilo frágil, como las telarañas en las vigas de la casa. Noelia, ven. He estado pensando. La encontré rodeada de fotos antiguas, bodas, comuniones, mi primera fiesta de flamenco con faldillas rojas. Tu abuela materna era como tú, confesó con lágrimas que surcaban sus arrugas como ríos secos. La echaron de Jerez por amar a una gitana. Murió sola, pero feliz en su verdad. El secreto familiar, otro velo rasgado. No quiero que tú sufras lo mismo, hija. Ama como Dios te hizo. Ese perdón, ganado con sangre y silencio, fue el primer paso hacia la sanación.
Pero los entendidos profundos no se disipan con palabras, exigen acción. Decidí quedarme en Cádiz, no por cobardía, sino por Julia. Ella merecía ver que el amor propio no es un lujo, sino un derecho. Empecé a asistir a reuniones de un grupo LGBT en el Centro de la Mujer de Cádiz, un local modesto en la calle Sagasta donde mujeres como yo compartían testimonios bajo pósters de Federico García Lorca. Allí conocí a Marta, una activista de 30 años con cabello corto teñido de azul y una sonrisa que no pedía permiso. No era amor a primera vista, aún sangraba por Lucía, pero su amistad fue un faro. El orgullo no se pide, se toma, me dijo una noche mientras bebíamos té de hierbas en su piso con vistas al Arsenal. Julia se unió a mi lucha de la forma más pura, dibujos. Cubrió las paredes de su habitación con ilustraciones de dos princesas guerreras, una con mi cabello negro y la otra con sus ojos verdes, derrotando dragones de prejuicios. En la escuela, empezó a hablar con sus maestras sobre familias diversas, citando libros que yo le prestaba en secreto. Una vez, volvió con una nota de la directora: Julia defiende la tolerancia con pasión admirable. Mi padre, al leerla, soltó una risa ronca: esa niña es más valiente que yo. Sin embargo, el caotrao final llegó inesperado, como un golpe de viento siroco. Lucía reapareció no con arrepentimiento sino con una propuesta cínica: he dejado a ese hombre. Vuelve conmigo, Noelia. Podemos empezar de nuevo, en privado. La encontré esperándome en el parque de la Alameda, bajo los plátanos que soltaban hojas como confesiones tardías. Su belleza aún me dolía, pero ahora veía la fragilidad detrás, una mujer atrapada en su propio miedo. No, le dije con voz firme como el concreto de los muellones. Me traicionaste por comodidad. Yo elijo la verdad aunque duela. Ella lloró suplicando, pero yo me fui con el corazón latiendo al ritmo de una bulería liberadora. La reacción de Julia a esa noticia fue un PHNN infantil que me conmovió: nunca más la veas. Es una bruja. Pero también empatía: pobre, debe estar sola. Esa dualidad, ira y compasión, era el núcleo de nuestra historia, un recordatorio de que el amor no es blanco o negro, sino los grises del atardecer gaditano. Con el tiempo los conflictos se atenuaron. Mi padre, en un gesto de redención silenciosa, colgó una bandera arcoíris en el balcón durante el Orgullo de Andalucía, fingiendo que era por la diversidad cultural. Mi madre se unió a un grupo de madres de hijos LGTB en la diócesis, rezando no por curas imposibles, sino por aceptación. Yo por fin encontré paz en mi piel, salí del armario en una lectura de poesía en el Ateneo de Cádiz, recitando versos sobre amores que no se doblegan al mar. Julia creció ante mis ojos, no como una salvadora ingenua, sino como una aliada consciente. En su cumpleaños número 13 en la playa de la Victoria, me regaló un collar de conchas, para que nunca olvides quién te salvó. Yo reí, abrazándola: fuiste tú, pequeña. Sin saberlo me diste el coraje. Hoy Cádiz sigue siendo mi jaula y mi libertad. Paseo por sus calles empedradas, mano a mano con Julia, contando historias de princesas rebeldes. El amor, ese fuego prohibido, ya no quema, ilumina. Y en las noches de levante, cuando el viento trae ecos de África, sé que hemos ganado una batalla, no contra el mundo, sino contra el silencio que nos mataba. A veces miro el acantilado de Tarifa y sonrío. Allí, en el borde del abismo, no acabé con mi vida. Empecé a vivirla gracias a una niña que amó sin condiciones. En esta tierra de pasiones y cruces, el verdadero milagro es el perdón que nace del dolor, el lazo que une corazones rotos en un tapiz humano.